Aya, kamu mau kemana? Gue buru-buruan mau tanding bola. Tanding bola? Terus sepatu bolanya mana? Gampang lah, ntar gue minjem. Minjem? Ya elah Aya, tenang aja kali, aku kan bakal ngasih surprise buat kamu. Iya Time. Halo, Aya, lo mana sih kok gak nyampe-nyampe? Iya nih gue jalan, sabar ya sabar. Buruan, lo mau ngasih gue surprise apaan? Oh iya, gue lupa. Sorry, bentar ya. Tunggu ya. HP lu mana? HP gue di tas lah. Pakai nanya lagi lu. Banyak ngomong lu. Ayah, jambret! Ayah, ayah! Sepeda aku. Gue minta maaf ya. Gue janji pasti bakal gue ganti. Tapi kagak sekarang, gue lagi buru-buru. Ya, gue minta maaf ya. Maaf, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heh. Ngapain lu liatin Aya terus? Oh, namanya Aya. Aku belum kenalan tadi. Dih, pengen buat kenalan lu. Ih, lu ngapain sih dari tadi ngintilin gua mulu? Bukannya gitu. Kamu lihat dong roda sepeda aku. Keriting nih, gara-gara Aya. Keriting? Nyalon kali. Emang lu nggak dengerin apa kata si Rohaya bilang? Dia itu bakalan gantiin sepeda lu. Tapi Rohayanya di mana ya? Mendingan sekarang lu cari Rohaye ke lapangan basket. Di kompleks sebelah tuh. Kompleks sebelah. Terserah lu mau ngomong apa. Maksud gue itu. Tapi lewat mana ya? Kalau mau ke kompleks sebelah? Itu si DL. Lewat jalan DL. Derita lo. Lu ya lama-lama tau nggak? Bikes. Apalagi tuh bikes? Bikin kesel. Biarpun sampai perang dunia ke-7, kagak bakalan gue kasih tahu si Rohaya ada di mana. Ojek kok kawan? Kagak bang, makasih. Anwar, Anwar, masih jauh nggak nih lapangan basketnya? Ih, lu ngikutin gua mulu, bikes tau kagak lu? Bang, ojek bang, buruan ih lama amat sih ah lu. Salah gue naikin. Lama lu ah. Kawan di belakang sini. Oh iya, gue lupa lu sih lama. Dia buruan bang lama ih ah, buruan. Lah, dia malah naik ojek. Stop bang. Astagfirullahaladzim. Kenapa kakak? Udah orangnya kagak ada, udah aman. Ini masih terlalu dekat ini. Dia nggak apa-apa. Berapa bang? Sudah seikhlasnya saja. Si kelasnya? Iya. Yakin? Yakin tidak apa-apa. Nah, hijau itu sama papa itu. Ceng. Kasih ya bang. Saya duluan ya. Iya. Aman. Anwar. Lu ya, nggak di mana-mana, nongol mulu. Kenapa sih kalau ketemu aku kayak liat setan? Bikes deh. Lu tau gak sih, bikin kesel gua mulu.